Mirando ku di último kompetensia di nos a bin for Costa Rica, esaki tabata un kompetensia hopi interesá mes ku nos tin seis mucha di nos Team Aruba ku a partisipá. Nos a bin ku dos medaya di oro, uno brons, sorry, tres brons, uno silver. Wèl, e kampeonato ta diferente kategoria, mas den Merka i nan a bisa den e ultimo peleanan ku nan a haya tabata un kategoria un tiki duru, vooral bo bisa nos bai riba nòmber di Rashid a haya un kontatante ku tabata un tiki duru pero de ultimo na final Rashid a haya un event ku e por a logra gan'el. Kontento i satisfecho kon e kampeonato ke bai biaki? Hopi hopi kontento di wanneer e ultimo e kampeonato di Costa Rica mi por a mira un progreso hopi hopi grandi awokinanan ku tur e tempo ku nos a train, train duro ku nan, traha ku nan, a mira un progreso hopi grandi na e kampeonato aki. Awokinanan nos ta bezig ta trahando presisamente ku esunnan tin mas avansa pa prepara pa teka sinku i ora nos esei finish nos ta bai kuminsá e next step kiko ta e next biaha pa e chikitonan tambe.